Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Elle sait bien, Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Dans son regard si doux, tout est simplicité. Il est si lumineux et tout en majesté. Voyez comme Jésus l'aime, elle veut porter sa croix. Elle qui aimait danser, son âme pleine de foi. Avant de se coucher et de se mettre au lit, elle aimait embrasser les statues de Marie. Elle qui rêvait d'avoir le joli voile noir des belles Augustines qui venaient pour la voir. Elle sent la vocation, mais elle n'a pas 13 ans. Juvéniste à 15 ans, postulante à 16 ans. Mais Jésus lui donnait sa plus belle lumière, puisqu'il a bien voulu l'immoler tout entière. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Un petit banc de bois tout au bord du canal, elle y voyait de suite les volutes en spirale d'un ensemble mystérieux qui descendait du ciel et qui se dilatait en effluves essentiels. C'était le lieu béni de tous ces rendez-vous, une affaire d'amour trop secrète pour nous, où Jésus l'attendait, où Jésus l'enseignait, en faisant de sa vie une offrande déployée. Les vieillards, les mourants, les pauvres des bidonvilles, il les lui désignait et elle courait en ville. Elle apportait secours aux veuves, aux orphelins, et aux mendiants perdus, elle apportait du pain. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Elle voyait l'ange Lumène et aussi la Hétarène, qui parlait avec elle en toute complicité. Un parfum inconnu qui n'est pas de la terre venait la prévenir de l'existence d'un père. Sur sa belle guimpe blanche, 3 raies rouges de sang, de ses chairs déchirées par la main de Satan, s'alignaient en un cœur comme sur une bannière qui aurait pu flotter sur un vieux monastère. Les entailles des griffes profondes jusqu'à l'os n'auront pas entamé sa joie au sacerdoce, et elle passait d'un monde sans effort jusqu'à l'autre, par la bilocation pour prévenir les autres. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Elle connaît les secrets de la déréliction et de désolation en vraie consolation. Elle demeurait cachée aux yeux de tous ses liens, puisqu'elle portait le monde pour sauver tous les siens. La nuit de son esprit et soleil de son âme, elle qui porte la France que l'Allemagne des armes. Elle refoule les horreurs des hosties
profané et offre à Dieu son cœur et ses plus belles années. Et pour que transparaisse à jamais son amour, sans chemin de traverse, sans sentier de détour, il mettait dans ses gestes l'harmonie de l'amour, se glorifiant en elle pour le reste des jours. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie pour Jésus et sa croix. Je suis comme un enfant sans voir votre visage. Je suis comme un petit qui ne sait pas son âge. Je reste adolescent quand je ne suis pas sage. Je reste adulte aussi quand je prie votre image. Je suis comme un amant fou d'amour de la vie. Je suis comme un oiseau fragile dans son nid. Je suis comme un poisson signe de tout chrétien. Puisque je suis des vôtres, vous êtes mon seul bien. S'il existe un amour, il a votre visage. La paix à votre image, Marie de Medjugorje. Il n'y a qu'un seul amour, il a votre visage. La paix à votre image, Marie de Medjugorje. Je suis encore celui que vous venez chercher. Je suis toujours celui qui voudrait vous toucher. Je suis comme quelqu'un qui ne vous attendait plus. Vous êtes bien la reine que je n'oublierai plus. S'il existe l'amour, il a votre visage. La paix à votre image, Marie de Medjugorje. Il n'y a qu'un seul amour, il a votre visage. La paix à votre image, Marie de Medjugorje. S'il existe un amour, il a votre visage. La paix à votre image,
Marie de Medjugorje. Il n'y a qu'un seul amour, il a votre visage. Il est à votre image, Marie de Medjugorje. Quand on est italien, très riche et insouciant, et qu'on mène une vie d'amour et de plaisir, quand on aime chanter et rire en s'amusant, comment devient-on moine? C'est difficile à dire. Une illumination donnée par le Seigneur saura pourtant, François, faire vaciller ton cœur. Tu choisis la prière baignée de charité, tu choisiras la foi et la vraie pauvreté. C'est à toi, Saint François, que Jésus confiera de nombreux compagnons pour réveiller la foi. J'ai trouvé Saint François, le petit homme d'Assise, il m'a montré la croix qui lève tous mes doutes. Tu les emmèneras sur les chemins de pierre, ils seront à tes ordres pour des années entières, et par leur communion sous les voûtes de pierre, ils sauveront la terre par leurs belles prières. Sous cet ordre mendiant de tes frères mineurs, que tu portes avec toi, qui plaît bien au Seigneur, qui les accueillera sur d'autres terres plus belles, pour jusqu'au bout du monde apporter la nouvelle. Et c'est à toi, François, que Jésus confiera des gens comme vous et moi pour réveiller leur foi. C'est à toi, Saint François, que Jésus confiera nos âmes délaissées pour réveiller nos foi. Combien de pleurs cachés, enfouis sous les aveux, a-t-il fallu au ciel pour exaucer vos vœux, devant tous ces rabbins qui ne prêchaient plus Dieu et qui désespéraient le monde des Hébreux? Il fallait Joachim et toute sa gentillesse, ses sourires permanents et toute sa noblesse, pour toujours trouver grâce à vos yeux de princesse, de sainte humilité et de douce tendresse. Sainte Anne de Bretagne, au pays des Bretons, vous reine de Bretagne, nous chantons votre nom. Et vous, Saint Joachim, le père de Marie, serviteur d'Élohim, nous sommes vos amis. Combien de larmes encore pour tenir la promesse de tout offrir à Dieu sur un fond de tristesse. Combien de joie pourtant à regarder Marie qui concentrait en elle les forces de la vie. Il fallait votre amour de parents amoureux pour guider cet enfant et pour vous rendre heureux. Il fallait cet amour, cette longue patience
qu'avaient tous les apôtres qui priaient en silence. Sainte-Anne de Bretagne, au pays des Bretons, vous, reine de Bretagne, nous chantons votre nom. Et vous, Saint Joachim, le père de Marie, serviteur d'Élohim, nous sommes vos amis. Le pays de Bretagne, des landes et des bruyères, des vents et des marées, des bruines et des fougères, devient votre patrie pour convertir la France à la foi catholique et en toute confiance. Le pays de Sainte-Anne est celui des pardons, des prières et des joies, des réconciliations. Reine de l'espérance contre toute espérance, le goût de votre exil vient se finir en France. Sainte-Anne de Bretagne, au pays des Bretons, vous, reine de Bretagne, nous chantons votre nom. Et vous, Saint Joachim, le père de Marie, serviteur d'Élohim, nous sommes vos amis. Et puis de découvrir que vous étiez la mère de la mère de Dieu, et enfin la grand-mère de Jésus amoureux, qui lui-même était Dieu. Y aurait-il au monde destin plus merveilleux? Sainte-Anne de Bretagne, au pays des Bretons, vous, reine de Bretagne, nous chantons votre nom. Et vous, Saint Joachim, le père de Marie, serviteur d'Élohim, nous sommes vos amis. Sainte-Anne de Bretagne, au pays des Bretons, vous, reine de Bretagne, nous chantons votre nom. Et vous, Saint Joachim, le père de Marie, serviteur d'Élohim, nous sommes vos amis. Sainte-Anne de Bretagne, au pays des Bretons, vous, reine de Bretagne, nous chantons votre nom. Et vous, Saint Joachim, le père de Marie, serviteur d'Élohim, nous sommes vos amis. Toi qui as vu la dame dans son écrin doré, toi qui nous as pavelé de Vierge Immaculée, toi qui as confié nos misères cachées, toi qui nous aimes toujours, confie-lui nos secrets. Mettez pas dans les pas de Sainte Bernadette et ses sabots de bois. Mettez pas dans les pas de ce monde joyeux les chercheurs de la foi. Mettez pas dans les pas de la petite sainte et ses sabots de bois. Mettez pas dans ses pas et cherche tes amis en leur donnant la foi. Au fond de ta chapelle, tu protèges les gens et puis tu les renvoies vers la Dame du ciel. À genoux sur la terre, tu es plus près des enfants et tu priais pour eux, droite de Massabielle. Mettez pas dans les pas de Sainte Bernadette et ses sabots de bois. Mettez pas dans les pas de ce monde joyeux les chercheurs de la foi. Mettez pas dans les pas de la petite sainte et ses sabots de bois. Mettez pas dans ses pas et cherche tes amis pour leur donner ta foi. Petite Bernadette, je veux suivre tes pas et montrer aux athées une voie éternelle. N'oublie pas de prier pour le monde ici-bas
qui ne veut pas s'ouvrir au royaume du ciel. Mettez pas dans les pas de Sainte Bernadette et ses sabots de bois. Mettez pas dans les pas de ce monde joyeux des chercheurs de la foi. Mettez pas dans les pas de la petite sainte et ses sabots de bois. Mettez pas dans ses pas et cherche tes amis pour leur donner ta foi. Regardant les collines du si doux paysage, le bon Padre Pio pleurait sur toutes les âmes. Il venait de si loin écouter son message. Prière, obéissance étaient ses deux seules armes. Il fermait ses volets au soleil trop ardent. Dans les plis de sa bure, il cachait ses deux mains. En faisant de ses seins un exemple vivant, Dieu l'avait appelé doucement en chemin. Il ne comprenait pas ces gens du Saint-Office qui dans leur Vatican vivent dans des bureaux. La vraie valeur du sang de son saint sacrifice qui purifie le monde de tous ses oripeaux. Et lui, il souriait aux médecins dépassés. Et lui, il relevait les mauvaises consciences. Et lui, il confessait les âmes délaissées. Et lui, il s'isolait pour prier en silence. Dans les tours du Vatican, on médite sur les derniers temps. Et pour la romaine curie, très férue de théologie, dans ses archives sous les voûtes, il n'y a que l'ombre des doutes. Il ne peut rien sortir de bon du village de Pietrelcina. Lui qui riait de tout, mais surtout de lui-même, lui l'esprit pénétrant au cœur si délicat, qui prenait au sérieux toutes les âmes qu'il aime, percevant à distance les plus graves des cas. Lui l'éternel enfant qui toujours disponible au regard éclairé d'humanité profonde, qui possédait seulement une petite Bible, débordé d'un amour qui aujourd'hui m'inonde. Respecté par ses pairs, lui le frère spontané, au très saint sacrement pendant des heures entières, si simple et naturel priait le chapelet. L'horizon de cet homme devenait une prière, offrant à l'Éternel le sublime holocauste qui fait couler les larmes, celles qui sont rédemptrices. Ce capucin joyeux, celui que l'on accoste,
tenait ses plus belles heures, les plus réparatrices. On écarte le provocateur qui réveille toutes les ferveurs. Et tout près du mont Gargano, à San Giovanni Rotondo, il ne peut pas y avoir de saints, encore moins de saints capucins. On pense à faire venir du couvent celui qui ne brasse que du vent. Près des champs de blé mûr qui dansaient au soleil, chauffaient quelques vignobles en bandes argentées. Et Jésus l'appelait à témoigner du ciel, en confessant des heures sans pouvoir s'absenter. Lui, le frère capucin à la vie consacrée, lui qui réconciliait les hommes avec leur foi. Son chemin d'abandon est un livre sacré. Dieu l'a montré aux hommes pour leur donner sa joie. Mais ce qui attirait le saint de Gargano dans son couvent de San Giovanni Rotondo, c'est la joie franciscaine du San Poverello. Regardez son sourire, voyez comme il est beau. Oui, Dieu avait choisi cette prière faite homme pour commencer l'union du ciel et de la terre. Et c'est en Italie, loin des collines de Rome, il a pris Francesco au filet de sa mère. Ce pélican semble trop frêle, on lui a mis du plomb dans l'aile. On voit même les trous dedans, c'est ce qu'on dit au Vatican. On va le faire attendre un peu, du Pio faisons table rase. Il faudrait éteindre son feu, calmons ses ardeurs à l'extase. Je l'entends rire encore, blotti sous sa capuche, de son rire si franc, si frais et spontané, de devoir obéir à ces savantes cruches qui se vident toujours de leur éternité. Et c'est sur cette pierre de prière, ce socle de granit, la pierre de l'ami-pierre, que Jésus a posé le doigt de son Père pour convertir par lui toute la terre entière. Regardant les collines du si doux paysage, le bon Padre Pio pleurait sur toutes les âmes qui venaient de si loin écouter son message. Prière, obéissance étaient ses deux seules armes. Il fermait ses volets au soleil trop ardent. Dans les plis de sa bure, il cachait ses deux mains. En faisant de ce saint un exemple vivant, Dieu m'avait appelé doucement en chemin. En faisant de ce saint un exemple vivant, Dieu m'avait appelé doucement en chemin.
Voilà le mot magique, il s'appelle Jésus, c'est le nom héroïque que chantent les élus. Voilà le mot magique que chantent les enfants, et ce doux mot magique traversera les temps. Il éloigne le malin et fait fuir les démons, et dans le monde entier, c'est le plus beau des noms. Il vient chercher les hommes, car il connaît leur nom. Il rend l'âme aux pécheurs, et c'est là sa mission. Il est sauveur des hommes, de ceux qui sont perdus. Il les aime et pardonne tous ceux qui croient en lui. Il embellit les âmes, on l'appelle Jésus. Sans aucun état d'âme, il les prend avec lui. Voilà le mot magique, il s'appelle Jésus. C'est le nom héroïque que chantent les élus. Voilà le mot magique que chantent les enfants, et ce doux mot magique traversera les temps. Oh, si tu le rencontres par douce providence, prononce bien son nom avec ta révérence. Il n'y a pas au monde de plus douce espérance que de toucher celui qui restaure la confiance. Pour embellir ton âme, au rappel Jésus, sans aucun état d'âme, il te prend avec lui. Dis-toi pour ce choix, il n'y a rien au-dessus pour embellir ta vie, et rappelle Marie. Voilà le mot magique, il s'appelle Jésus, c'est le nom héroïque que chantent les élus. Voilà le mot magique que chantent les enfants, et ce doux mot magique traversera les temps.